Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Koloda Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boináin baf báiyain ókkol, añára onora ze zennor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanor sáte raikké buli ere. Hás gorí añí Bangladecór Feni óite Doin Mikká Teknaf óite Cáboddiya foijjonto zedún Bangali maa boináin baf báiyain ókkol asó, zedúne Rohingya zuban buzó, añí onorálla mukáteb, yar age yó hoóbar hoói de así. Ehón arekbar document sobutor sáñte onorár muúntu házir ói de ekkán hotá onoráre buzáibolla saiddi. Onorá kessú kessú maa boináinde zanoiyó, ar kessú kessú ye nozano. Zano de ítara yó nozano fán gorí nizam mari boóri de tolla, añáttu onoráre arekbaró zanai diya foré. Hotá óilde mor báiyain, Bangali maa boináin ókkol, Bangladec azad óiye de yá óite cúru gorí, yar agor gín 1942 or gín nohoói añí. Ín de añára onorálla bóli kissá boni giyói goi, lekin kissá no, ín hákikot. Bangladecór Mog Murung Sammúa iíne, Bangladecór Mog Murung Sammúa iíne beci deri óite Rohingya koumoré jenosaid goijjé ar Borma hókumotor diyóre goráiye, hátta aijja foijjonto. Mog bagi, A party, Arakan Army hoiyóre ítara nam diyóre de asé, Rohingyare hátta aijja foijjonto jenosaid gorát asé, mumkin Rohingyare jenosaid goríbo. Buzón né? Mog iíne, e Bangladecór Mog iín bekkún. Ar Bangladecór Bandorbon óite, Rangamati óite zedún Mog Sammúa ókkol asé, bana sirif híin no. Ítara Nepal óite, Sri Lanka óite, oinno oinno decór maze tarár Mog ziín asé, iín bekkún tarár loi join ói baade ítara foila cúrur maze ki goijjé só? Bormar maze militari hókumotor parliamentor maze ítara éçe uggúa golai diyé. Bangladecór Mog iín sobut dahá diya foredde óile ainor dóilla saf, onora bekkúne zano. Foila cúrur maze Doktor M Uingya, foidaici Bandorbon. Dokument sobut añí onoráre diyum, onora zanoiyó. Foidaici Bangladecór Bandorbon. Honnúa militari hókumotor fúañti boóri de Doktor M Uingya óite aró bout zon asé éçe. Éçe nam bodoli diyóre Borma kuwalaiyó e Mog Bangladecór éçe hókumotor hamor maze, hé, Min Aung Hlaing or fúañti boóiyore Rohingyare zulum gorédde asé. Tóile e Mog iíne ítara Bangladecór nationality wala boni, Bangladec 1971 Ingrezir maze azad ói baade lóti, ei Mog Sammúa Murung iín de asé Bangladecór maze oinno oinno koum zendilla héndilla tará e decór tainda boniyóre Bangladec ítarare freedom fighter diyóre ítara aró bol faiyé ítara. Ítarattú aró mani mouka faiyé de Rohingyare zulum goríbolla. Ítara ki goijjé, ar dháwattu militari hókumote 1962 or maze Ne Win uçiyóre óunottu ana tengori baade lóti Rohingyar ekkán accíl de hók, óune yó dil de, Rohingyar ekkán freedom, ekkán right, oinno oinno koumor dóilla, uggúa Rohingya koum hoi maniyóre, Rohingya koumore de asé tainda lumiyó hoiyóre ekkán, ítarare alek gorí meyó kerang hoiyóre, Mount Abu ziron rasi no hoiyóre ekkán zagar namó alek gorí di baade. Hé, zettór maze Rohingyare Bormar maze oinno oinno koumor dóilla ítaró uggúa añárar decór maze uggúa, Rohingya hoóde uggúa Rohingya tainda lumiyó hoiyóre mainné, yián Mogottú boro giyé goi. Hé tarikor lóti Moge aró beci bol goríyore Rohingyare de asé, híin hári loi, Rohingya hoóde nam yián hári loi, Rohingyar ekkán yián alek gorí nam dil meyó kerang yián hári loi, bana sirif héddúre kafi no, Rohingyare jenosaid goríbolla buli ítara plan hondilla lóti gorí aiccé hoi faro né? Hoóñtte lóti? Militari hókumote ana tengori baade óunottu e Ne Win hókumot uçiyóre, e Moge Ne Win ore thélte, thélte, thélte de asé, parliamentor maze ei Mog ókkol goli goli, Doktor M Uingya tará éçe goli goli. Moge e thélte thélte Bormare thélte thélte de asé Min Aung Hlaing or beçi uddá Mog. Zendilla mesal hoité gile ebbare bizzab exactly Israile zendilla Filistinor maze goliyóre de asé, 1952 maze zará tarik foijjó, tarikore lila goró, tammaiyore lila goró, ítarattú zana táibo. 1952 maze Israil ókkol Filistinor maze goliyóre zendilla gorí Filistinore kobza goijjé, aijja foijjonto Filistinore zulum gorér. Bilkul torika íba loi, exactly endilla. Ei Mog ókkole Bormar parliamentor maze goliyóre, Mog Borma kuwalai, Min Aung Hlaing or beçi de asé, hás gorí aikká aikká Mogor maiyafua. Iín de asé héndilla dhoóñr dhoóñr militari théidhang ókkolore biya di ei Mog ókkole ei Rohingyare zulum goríbolla plan íba loiyé de beci deri ór. Tóile foila cúrur maze ki goijjé só? Rohingya hoiyóre ziyán accíl, nam yían hári loi félaiye, Rohingyar zator namman. Rohingyar ekkán Meyuk Reng hoiyóre de asé, Mongdo Budirong, Rasirong loiyóre ekkán neimi accíl, yíano hári loi félaiye. Ar Rohingyar de asé, bana sirif héddure kafi no. Yían ekkán amiyo de amma poni hoóde, Tongkoicco hoóde yían hári loiyóre de asé, white card dóra di. White card dóra di baade de asé, hoóde motto tuáñra bidecóttu goille hoóde gari loi aiccó náki plane loi aiccó, añçi aiccó, hoóde tuáñra hoóde bidecótta. Kuila de Bengali lumi onkor. E Rohingyare bekkín asté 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 hári loiyóre aijja de asé, Rohingyare de asé dec sára tássara gorí baade. Edduró kafi no óiyo. Ebar hoóde Rohingyare haçi mari sáf gorí duniyaittú fúrai félo. En hoiyóre ítara Ma Ba Tha party banai. Mogor de asé, kucokku gain ókkol banaiyóre deikkó onora. E Rohingyare genocide gora cúru goijjé, Rohingyare de asé, genocide goijjé. Genocide gorí Bangladecor zominor maze de asé, thammur tole gorí diyé de aijja 10 bosór, 8-10 bosór soler. Buijjó né? Hédduró kafi no. Hédduró kafi no. E Mog íne, Bangladecor Mog íne aró ki goijjé só? Arkanor zominor maze Mog hín Borma loi de miliyóre de asé, e Arkan Army hoiyóre banai diyé de, ibá sirif Arkan Army ibá tuli diyé de, military loi de miliyóre bana sirif Rohingyare genocide goríbolla. Sirif bana Rohingyare genocide goríbolla military hókumot loi de miliyóre, military hókumot ibáre bolai diyé de. Military hókumot zodi zaga no dito, field no dito, Mog héçe hín hín gorí no faitto. Kiyólla, military hókumotor parliamentor maze dhoóñr dhoóñr Mog ókkol MNG óito loi, zibá foidaici Bangladecor. Í MNG óito loiyóre aró bout zon asé éçe. Ítara de asé, ín bekkún mouka ín tara gorí diyé de. Ín military hókumot uddá éçe milaiya accíl. Buijjó né? Ín military hókumote Mog ínore de asé bolaiyóre Rohingyare genocide goríbolla buliyóre ham ín gorí diyé de. Te Mog í bái, Mog íne, Bangladecor Mog íne mouka fai Rohingyare genocide goijjé. Genocide gorí baade zettót maze tara to bol beci ói giyé goi. Hé, ebar de asé kuttá de asé, giróstor fit bad óijje. Military ttu de asé hári, Arkanore hári loiyóre, hé, tara to bol beci ói giyé goi. Deikkó onora military gáñthi ókkol maze de, military ókkol Mogore de asé guli no mari, uggúa guli no fuçai. Hé, gáñthi ókkol eri di Mogore di diyóre dai ói, bekkún giyé goi. Ar ziín tarar Mogor hañsé cylinder, iín bekkún Mogor fuain ókkol. Tara ulda utarar uzu bonduk nol firai diye, hon tarar uzu, Borma military uzu. Mog ziín Borma military hókumotot accíl, e Arkanor maze. Bormare, e Mogore, e gáñthi ókkol gosái di diyóre, temma teng ókkol gosái di diye, Mog accíl de ín asé, nol de asé, utarare ke firai diye. Sai ye nomok haram. Ziíne military ye, tarare bolail Rohingyare maribálla híine, bonduk nol ke firai di félaiye. Firai di Arkanore za hári loi félaiye. Buijjó né, ya bol beci goi diba. Hári loiyóre ya ki gorar dóijje só? Ehón ki gorar dóijje só? Mogor dec banaibálla buliyóre Moge zibá tara plan beci deri óite gorí aiccé, e mozin. Tarar plan mozin. E Bangladecor Bandorbonor adde Rangamatir Mog Samma Murung iíne ki gorar dóijje só? Ítara Arkan Bormar híyan uddá loi Rohingyare sáf gorí genocide gorí duniyaittú furai félai. Bana sirif híyan kafi no óiye ítarattú. Bangladecóttu Feni foijjonto, Bangladecór Feni foijjonto ítara Bangladecóttu hári loiyóre, hé, Bormar híyan loi uddá Mogor dec banaibálla ítarar akéri plan óiye de yían. Ítarar akéri plan óiye de yían. Ziyán military hókumote miyol nai uddá hoi no fare. Hoi failleyó no fare fán ítarattú. Nozoror maze uán, demakor maze uán gola diye duwa. Rohingyare genocide gorí, gora foredde hámaká. Rohingyare duniyaittú furai fela foredde. Sirif yían gola diye. Uán tara gola no duwa. Hé, age Rohingyare hótom gorí felai, military uore case an tuli di, miyol nai uore case an tuli di, akérit ódde miyol nai uore yían hári loi, Bangladecór zominottú yó añára asé yían, Feni óite yían hári loiyóre, añára yíanore Mogor dec banaiyum. Yían, hé, tara miyol nai uore zane no de, miyol nai uore no zanileyó, zane. Zanileyó, ó Rohingyare genocide gora foredde. Rohingyare de asé furai fela foredde, e kiyale de asé Mogore, e no ruke. Hotá buijjó? Tóile Mog ín, Mog ín failo de hottú Bangladecór, Bandorbonor Mog íne, sirif Bangladecór maze tarare nationality donor zoriya. Híyotte ai fariyóre ham ín, e goredde, gorí failo diya. Sobut dehá foredde óile bazi ókkol añí ebbar aiyí sobutor uore. Sobut onora añí sibi diyí yían só. Bangladecór bordaror hénti, Tumburor, Lau Tumburor hénti de asé, ARSA ye goto raittiya, ya, yar agor raittiya. Zettót maze andadut maijje, ARSA ye, e Mog bagi ín de asé, ar ukke dai gino hor, wa dai yore Bangladecór, tar górot dai de. Tarar decót zettú gil, Mog bagi ín, hikka dai de, ite ezzon na, tarar to ar bout zon dai de asé. Ín hóbor añára hoi fari. Buijjó né? Ite ezzon dóra foijje de. BJP r hátor maze óitto fare aró hozzon dóra foijje. Te BGBir átor maze dóra foijje ar ítare tahakik goríyore neelai de saádde, íte Bangladecór Mog. Íte ezzon no. Arkan Army hoiyóre nam di Mog bagi ókkol iín bekkún Bangladecór Mog. Héçe Arkanottú ziín Natala fara hoiyóre ziín Bangladecóttu fargara óiyore, Bormar maze fargara óiyore militari hókumote asé ítarare Rohingyar zaga zobin hári loiyóre Natala fara hoi banai diyé, Bormar nationality diyé, Mog híin ó ítarar foti millé. Híin ó to Bangladeci Mog. Deri óiyore buzí gu fuai giyóre luwai giyé dé. Híin ó to Bangladeci Mog. Buijjó né? Tóile e Bangladecóttu Mog iín de asé Arkan Army nam diyóre ziíne Rohingya koumore Arkanor zominor maze genocide goijjé ate gorát asé, ARSAr fiçat tóri no fari, ehón de asé tará Bangladecót farar, ére tará to jibi na tume só sobut. Sobut só onora. Íte Bangladecór foidaici, Bangladecór uggwá nationality wala Mog. Íte ezzon no, fura Arkanor maze zedún Mog bagi asé bekkún, báror Mog ókkol. Yar age hoilam. Buijjó né? Te ítarar moksod ki? Ítarar moksod ki? Añí yar age hoi aiccí de. Bangladecór Feni óite loi Bormar Arkan yián uddá militari hókumottú hári loi, hé, Bangladecóttu, hé, Bangladecót asé tarare, hé, e dec ittá mani loi de yián beci háraf óiye. Buijjó né? Ki hoó de, uldha sure kutuwal ba nomok haram. Bangladece goijjé de ítarare bálai. Buijjó né ya? Dormo foron no gorí, zat foron no gorí, Bangladecór nationality diyé de yián óilde Bangladecór golot. Hotá buijjó né ya? Tóile ítara ehón só, iín bekkún Bangladeci Mog ókkol. Sobut banai yián no. Bangladecór media Mahbub Alom Minar hoó de híbaye, e Moggiya Bangladecór ítar de asé, foidaici ítar górot zai. Utu video clip asé só, ítar górot zai, ítarattú ate farar maincóttu fusár loi, document sobut gobá sakki só. Tó buijjó né, iín Bangladeci Mog íte ezzon no, zedún Arkan Army hoiyóre, Arkanor zomin ói Rohingyare genocide goijjé adde gorát asé, iín bekkún Bangladecór Mog ar báror Mog. Hotá buijjó né? Sobut sabur dile, ó Bangladeci maa boin, baf báin ókkol, onora ekkán zinis no dekór. Añí onorar loi mukhateb, añí yar age hoiyí. Onora ekkán zinis no dekór. Ehón Rohingyare genocide gorédde tolla onora añcá ódde. Mog iíne age zaiyóre Feni foijjonto ítara dohól gorí félaibo. Kiccú gorí no faribá. Hoi faribá añára muti dile bái zaibo, en hoi faribá, lekin mutibálla furusot no dibo onorare. Mutibálla onorare furusot no dibo, ítara ehón eddur power ói giyé, ítara eddur bol ói giyé goi. Iín bekkún Indiyar bol. Iín bekkún Indiyaye gorédde. Iín bekkún Indiyar bol. Sinaye goijjíl age. Sinaye tarar uore hát tuli félaiye ehón. Sinaye hondilla hát tuli félaiye, añí yián yar age hoiyí onorare. Mog bagi iíne ze tarikor maze Amerikar de asé, hé, militari de asé, boro ókkol loi Arkanor maze tohól diyóre de asé, Mog bagi de asé, hé, militari, Bormattú Arkanore hári loibolla ziín plan goijjíl, iín Sinaye deikké. Buijjó né, hédin loti Sinaye iín ó hát tuli félaiye. Te ehón ítarar fisé Indiyar hát. Iín bekkún Indiyaye gorédde. Buijjó né? Ítara age zaiyóre Bangladecór Feni foijjonto ítara kobza gorí félaibo. Tuáñra hoi faribá, Bangladecór maa boin ar baf báin ókkol, Bangali báiyain, hoi faribá, houwa Mog asé, añára muti dile bái zaibo, mutibálla furusot no dibo. Mutibálla onorare furusot no dibo. Ze tarikot ítara Bormar Rohingya Arkan yián ze tarikot ítara kobza gorí faribo. Tinnán cóor asé ar, yián zottót kobza gorí faribo. Ítara tuáñrare mutibálla furusot no dibo. Hoi faribá muti dile bái zaibo, mutibálla furusot no dibo onorare. Ítara Popo Tinding hoódde onora fúnor. Popo Tinding hoódde, Popo Tinding hoódde onora fúnor. Cottogram iín añárar, añárar Mogor, Bangladecóttu yián eri di zagói foribó, añára debela foribó. Bekkúne fúinne, fura duniyaye fúinne. E Bangladecór Mog iíne. Iín óilde Bangladecór bálai goijjé dé, e Mog murug iínoré, e bálair bodolaiya. Hotá buijjó né ya? Tó hás gorí Arkanor focímor címa hoddúr onora hoi faro? Tarike hoódde Arkanor focímor címa Feni foijjonto. Buijjó né? Ítara ehón no hoileyó age zaiyóre Feni foijjonto ítara dohól gorí félaibo. Yián dekíyore añí Bangladecór Feni óite, Dómikka, Teknaf óite, Cábordiya foijjonto zedún Rohingya zuban buzóde asó, Bangali maa boin ar baf báin, añí onoráre arbar hoóir, aijja Rohingyare maredde, haçedde, tuáñra añcá ódde. Ar musibot iíne, koum iíne age zai tuáñrar uore aníbo, e tarikor maze hañdibálla furusot no faiba. Hotá buijjó né? Duniyare buzáibolla furusot no faiba, kiyólla ítarar fisé Indiyar hát asé. Ítarar fisé Indiyar hát asé. Ar Indiya, ítarar fisé Bangladecór ziín armi asé, iín Indiyar de asé rol loiyadde, Indiyar muti loi miyaiya, onora deikkó. Ere Bangladec demokrasi dec hísabe, ere department forok forok asé. Dhoktor Yunus sáb ya itamar dháwile yó army zin gorer híinor maze Dhoktor Yunus sábe tokriban ere dahél di no fare, añár zana mozin. Kiyólla yián demokrasi dec. Hotá buijjó né? Ar army zin asé Bangladecor, fulic fiyada, BGB óite loi de asé, APBn fulic óite loi ar zedún asé eriya, army óite, senabahini óite, iín óiye de Hasinabir party. Hasinabir party kiyólla Bangladecor demokrasi dec hísabe de asé ere part part. Buijjó né? Onora te añí eddur lamba gorí no buzar, yó eddur lamba ói giyé goi. Buijjó né? Military zin asé, iín Hasinabir part. Ar military department maze zin boro ókkol asé, tei dhang gong ókkol asé, iín dai óiye de Hasinabir egana guccí ókkol bekkún. Ítara aijjó dua Indiyar loi milaiya, Narendra Modi loi milaiya. Tóile iín bekkún gorédde ítara Narendra Modir mani plan loiyóre. Buijjó né? Ar ya itamar dha Dhoktor Yunus sáb hono aijjó Bangladecor maze bút gorí óibar no banaiba ya itamar dha. Añár buza mozin Dhoktor Yunus sábe inor maze át di no farer. Kiyólla iín military gorédde, army gorédde, ar BGB fulice gorédde. Hotá buijjó né? Etolla hoóidde, ó Bangladecor maa boin baf bái ókkol, onora demokrasi dec hísabe onora public ottu awaz tula foribo. Onora public ottu awaz tula foribo. Document sobut só onora. Ei Mog Borma ya Mog Murung Bandorbon elakar iíne Bangladecot zaiyóre Rohingyare genocide gorédde bazi ókkol, sobut só, sobut só. Buijjó né? Iíne ze tarikot Arkanor zominor maze tíyai faribo, Bangladecor Feni foijjonto one two maze loi felaibo. Buijjó né? Mutibolla forot no dibo tuáñrare. Mutibolla forot no dibo. Iín agottú loti onorattu uciyar ówa foribo, onora awaz tulo. Bangladecor public ókkol onora awaz tulo. Ei Mog iínor hélaf. Iínore Bangladec hókumote bái buli buzí ore de asé, ítarare de asé ere right akúñi di, Bangladecit mainní, tái íta lumi ói mainní. Yián óiye de Bangladecolla buli honguri burai. Hotá buijjó né? Nomok haram gorédde iíne. Buijjó né? Girosor hókum, sure girosor hókum no mane. Ar bar hoóir, ó Bangladecor maa boin baf bái ókkol, zará Rohingya zuban buzó de asó, onorattu awaz tula foribo, onorattu uciyar ówa foribo. Mog iíne, ziíne Rohingyare Arkanor zominot zaiyóre de asé genocide gorér, iín óiye de Bangladeci Mog ókkol, sobut de abar dile só, sobut onorar muúntu aine dile saf. Buijjó né? Aijja foijjonto zedún Rohingyare zulum goijjé, iín bekkún Bangladecor e Arkan Army hoiyóre Mog bagi, e iíne goijjé de ar gorédde. Ar military hókumote ódde ítara goráiye de, hondilla salak Mog só. 2005 maze, 17 maze ziín giya goijjé. 2017, 16, 17, genocide goijjé Rohingyare. Iíno ódde ódde Mog bagi iíne goijjé de, adde goráiye de military di. Case án hár uore tuli diye, Min Aung Hlaing or uore tuli diye. Case án Min Aung Hlaing or uore tuli diye. Ehóno só, uottú uiththé hóbor ówa, uottú hóbor uiththé ówa. Ehóno Mog bagiye Rohingyare genocide gorí baade document sobut de tuáñra bekkúne gobái sakkiye, Mog bagiye de asé Rohingyare genocide gorí din duniyar muúntu uçí aiccí, ya ki hoó dóijje, híin hoó de military hókumote goijjíl de, híinor foto hoó de, ya hoó de, añára hoó de mariyóre military félai giyé goi, military mora híin no niza goi de hoó de, híin ar duty hoó de, aijjó táki giyé de, hondilla misá hotá hoósso. Case yián ódde ódde Moge saádde, ódde ódde Min Aung Hlaing ore tuli dibolla. Hálaki yián bilkúl misá hotá. Fortified right uddá loiyóre ehón document sobutor sáte Moge maijjé de híinor sobut hína. Moge híinore de asé inkar gorédde, deny gorédde. Lekin hári no faribó Mog iín. Mog iín hári no faribó, tará goijjé de adde gorédde zulumor bodola, incállah, biiznillah, ítaralla foóñsibo. Háli ekkán hotá, ó Rohingya, ya Bangladecor maa boin baf bái ókkol, zará Rohingya zuban buzó, onorattu uciyar ówa foribó. Onora zodi nizam mani tódde óile Bangladecor Feni óite Teknaf foijjonto, Cáfoddiya foijjonto yián dec yián háraiba. Añí hoóidde yián dekíyore hoóidde, hálotor uore hoóidde, Mogor planore buzíyore hoóidde, Mog bagir planore buzíyore hoóidde. Bangladecore Feni óite doón mikká háraiba. Egiya, ei Bangladecor Bangali báindor hátottú neeli zaibo yián. Moge, Murunge, Sangmaiye miliyóre hami gorí de beci deri ór, Indiyar dó háte loi. Buijjó né, ítara yián dec banaibálla asé de, Mogor dec banaibálla asé de, iín beci deri óite ítarar plan. Iín onorattu buzá foribó, hás gorí Bangladecor maa boin ar baf báin ókkol, onorattu abas tula foribó, democracy dec hísabe, e Mog iínoré mouka no diyó, aijja Rohingyare maijjé de onora añcódde. Lekin hailla onora uore musibot iín aníbo de, aníbo de no, Bangladecoré tukura gorí félaibo iíne. Ítarar héyal beci hóraf, ítarar erada beci hóraf. Onorattu uciyar ówa foribó, Allaye onorare buzíbolla toufik ata gorí douk. Democracy dec hísabe onora abas tuli faribá. Bangladec hono yián añárar dec no, añára refugee, añára iín abas tulile añára ki honikka no funibo, ulta aró añárar zulum gorí kella, military ítarar fóti milaiya. Bangladecor army ítarar fóti milaiya. Bangladecor army India loi milaiya. India iín tará di gorar de. Buijjó né? Etolla hoóidde Bangladecór pablik ókkol onottú húciyar ówa foribó. Hás gorí woktór age musibot no aite onoráttu inor samna ókkol gorá foribó, musibotor samna ókkol gorá foribó. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.